Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ кун та савӑк кӑмӑл сунатпӑр сире, хаклӑ тусӑмсем, аван хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир вара шанатпӑр, кӑмӑлӑрсем те, сывлӑхӑрсем те сирӗн аван пуласса. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ, эрне кун. Ӗнер вара уяв кӗрлерӗ, шавларӗ. Пирӗн Чӑваш Ен хӑйӗн сумлӑ уявне паллӑ турӗ. Чӑнах та, Республика кунӗ иртрӗ ӗнер пирӗн. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хутчен Республика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, кӑмӑлӑрсем яланах уҫӑ та таса пулччӑр. Сывлӑхӑрсем те яланах сирӗн ҫирӗп пулччӑр, ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Тӗрӗс. Ир-ирех ырӑ кӑмӑлпа вӑранма юрӑ парне йышӑнса илсемӗр, туссем, тархасшӑн. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче, Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни, Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Сар хӗвел пулса сире тутлӑ ыйхӑран вӑратасчӗ, савӑк кӑмӑл парнелесчӗ. Но паян сарӑ хӗвел ӑшши иртенпех пире савӑнтарать. Паян каллех шӑрӑх ӑшӑ ҫанталӑк пулать. Ҫавӑнпа та мӗн калас килет ӗнтӗ? Хӗвел пулни вӑл аван, шӑрӑх кунсем вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Шыва кайса кӗме пулать, анчах та мӗнле пулсассӑн та асӑрханулӑх пирки ан манӑр. Ксюша кӑна яланах калать, асӑрханулӑх пирки ан манӑр Чӑнах та шыва кӗнӗ чухне те хӗвел урама тухнӑ чухне те хӗвел хӗртнӗ вӑхӑтра та урама пуҫа мӗн те пулин тӑхӑнмасӑр ан тухӑр. Тӗрӗс. Паян вара туссем ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ эрнекун. Ӗнер анчах ӗнтӗ эпир республика кунне паллӑ турӑмӑр. Паян ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн кӑларӑва республика кунне халласа ирттерес терӗмӗр. Мӗнле уяв иртсе кар-ха, ҫавна тишкерер. Чӑнах та республика кунне Шупашкарта та, тӗрлӗ районсенче те ирттертӗмӗр. Паллӑ турӑмӑр. Паллӑ турӑмӑр. Ҫак уявсенче ӗнтӗ Чӑваш Ене те, Чӑваш Енӗн паллӑ та мухтавлӑ ҫыннисене те чысларӗҫ. Тӗрӗс калатӑн, Ваня, Республика кунӗ яланхиллех паллӑ пулӑмсемпе палӑрса тӑчӗ. Тӗп программа хӑнасене, ӗҫ ҫыннисене Шупашкара йыхравларӗ. Июнӗн 23-мӗш 24-мӗшӗсенче Пӑр керменӗнче регионсем чикесӗр пӗрлешсе ӗҫлесси курав ӗҫлерӗ. Унта хутшӑнакан предприятисен шучӗ пысӑклансах пырать. Кӑҫал курав тӗрлӗ отраслӗн 100 ытла организацийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Ку чӑнах та пире ҫав тери савӑнтарать. Ку вӑл пӗрре тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫак регионсем чикӗсӗр пӗрлешсе ӗҫлесси курав пирки калас пулсан, вӑл ахаль ҫак япалана ахаль кӑна йӗркелемен. Шӑпах ҫакӑнта пирӗн республикӑн экономика лару-тӑрӑвне тата ҫавӑн пекех предприятисен малаллахи аталанӑвне пӗтӗмпех ҫак куравра сӳтсе яваҫҫӗ те. Республика кунӗнче Шупашкарта вун-вун мероприяти иртрӗ. Палӑртса хӑвармалла, ӗнер ҫӗнӗ троллейбус маршручӗ уҫӑлчӗ. Ҫапла, ҫавӑн пекех каламалла, Ягодный тата Солнечный микрорайонта пурӑнакансем валли халӗ троллейбус ҫулӗ пур. Вот, питӗ кӑмӑллӑ. Тӗрӗс. Тата ҫавӑн пекех концерт программисемпе Республика кунӗ пуян пулчӗ. Тата, паллах, кунта каласа хӑвармалла, Республика кунӗ Шупашкарта анчах мар, пирӗн Ҫӗмӗрле районӗнче те питӗ кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ. Тата палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ ҫак республика кунне халалласах Руҫ ӑстисем, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, апат-ҫимӗҫ фестивалӗсем уява илем кӳчӗҫ. Эп хӗрарӑм конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Республика кунне халалланӑ кинофестивале каллех ӑна та палӑртар. Ҫавӑн пекех спорт ӑмӑртӑвӗсем, спорт канашлӑвӗсем, ҫавӑн пекех ачасен пуласлӑхне йӗркелеме пулӑшакан лапамсем ӗҫлерӗҫ. Чӑвашлӑха малалла аталанма пулӑшакан ыйтусен канашлӑвӗ те анлӑн иртрӗ. Мӗне тӑрать-ха ӗнтӗ ҫак ял хуҫалӑх куравӗ? Эпир ӑна унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, чӑвашла куҫарсан вӑл хамӑрӑн ятлӑ ятпа иртрӗ. Чӑнах та эпир хамӑр республикӑра туса илекен продукципе паллаштартӑмӑр. Хамӑр пирӗн мӗншӗн тесессӗн предприятисем кӑна мар, тата ҫавӑн пекех хресчен ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем те пур. Чӑнах та эпир хамӑр патра питӗ лайӑх таса продукци илме, туса илме пултаратпӑр. Таса продукципе эпир апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те пултаратпӑр. Ҫакӑ мар-и-ха вӑл ҫитӗнӳ? Республика кунсӑр пуҫсӑр тата эпир туссем ҫак кунсенче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне те паллӑ турӑмӑр. Кун пирки те аса илсе хӑвармалла. Акатуй вӑл ҫӗрпе суха уявӗ. Чӑнах та ҫак уяв пӗтӗм халӑха пӗрле пӗр тӗвве пуҫтаракан уяв пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен тыр-пула акнине, ҫакӑнта палӑрнӑ паттӑрсене ҫакна чыслаҫҫӗ. Ҫак та вӑл малалла та аванрах ӗҫлеме хистет пуль тесе шутлатӑп. Тата ҫавӑн пекех кӑҫалхи Республика кунне Сӑрпа Хусан чиккине хӑпартакансен ҫулталӑкне халалланӑ пулнӑ май ҫак Сӑрпа Хусан чиккине хӳтӗлекенсене халалланӑ тесе каламалла. Мӗншӗн ҫак енпе мӗн чухлӗ курав уҫӑлчӗ, ҫавӑн пекех ҫак Сӑрпа Хусан чиккине хӳтӗлекенсене халалласа концерт программисем иртрӗҫ. Чӑнах та пирӗн ҫак Республика кунне анлӑн иртрӗ тесе каламалла. Тата ҫавӑн пекех унччен эпир каларӑмӑр, ҫак республика кунне халалласах пирӗн кинофестиваль те пуҫланчӗ. Тӗрӗсрех каласан, эпир ӑна Ҫӗртме 21-мӗшӗнче 21-мӗшӗнче пуҫларӑмӑр та паян вӑл ҫак кинофестиваль хупӑнать пулин те, анчах та ҫак кинофестивале хутшӑнакан фильмсене эпир Шупашкарта пурӑнакансем кӑна мар, республикӑра, республикӑри районсенче пурӑнакансем те вӗсене курса киленме пултарчӗҫ. Ку та питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та тата та эпир ҫак кинофестиваль пирки тата та тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Ку вӑл пирӗн кӑларӑм тӑршшӗпе пулӗ-ха. Чӑнах та, мӗн калас килет? Апла пулсан республика кунӗ чӑннипех те вӑл. тухӑҫлӑ иртрӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чӑнах та хӑйсем куҫӗсемпе курса ҫапла концерта Хӗрлӗ лапама ҫитсе курчӗҫ пуль. Камсем кунта тӗп хулана ҫитеймен, вӗсем пирӗн чӑваш наци чӑнах та пирӗн чӑваш наци телевиденинче трансляци пулчӗ онлайн мелӗпе. Ҫавӑнпа та эпир мӗн пулса иртни, республикӑра мӗнлерех чаплӑ уявсем пулса иртнине эпир пӗтӗмпех курма пултартӑмӑр ку пӗрре. Тата ҫавӑн пекех кӑҫалхи Республика кунӗн те йӑлана кӗнипе кашни ҫулах вӑл тӗрлӗ районсенче иртет. Кӑҫал вӑл Ҫӗмӗрле районӗнче иртрӗ. Ку та питӗ кӑмӑллӑ. Кунта та Ҫӗнӗ ҫула хута ячӗҫ. Тата ҫавӑн пекех кунта ҫак Республика кунне хатӗрленсе юсав ӗҫӗсем чылай ирттернӗ. Тата ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ паркӗ уҫрӗҫ. Чӑнах та Аслӑ Ҫӗнтерӳ паркӗ уҫни те мӗн тери паха япала. Тепӗр хут чун-чӗререн сире республика уявӗпе саламлатпӑр. Чӑнах та республика тесен, апла пулсан пирӗн юратнӑ ен пӗр Чӑваш Ен. Чӑваш Ен вӑл пирӗншӗн вӑл чи пӗрремӗш вӑл тӑван чӗлхе, тӑван халӑх. Пирӗн юлташсем, тӑвансем. Юлташсем, тӑвансем, пирӗн культура, пирӗн ӗмӗрхи авалхи истори. Тӗп-тӗрӗс калатӑн, Ваня. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен хамӑр телекуравҫӑсене Республика кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Чӑнах та, республика пуянлӑхӗ вӑл унӑн ҫыннисем. Пирӗн республикӑн пуласлӑхӗ вӑл пирӗнтен килет, хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха республика пуласлӑхӗшӗн, пирӗн республикӑн ҫитӗнӗвӗшӗн тӑрӑшасчӗ, ҫак республикӑна пирӗн ҫӳллӗрен те ҫӳле ҫӗклесчӗ. Апла пулсан илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Кашни кунах телей курса, пӗрле пулнишӗн савӑнса, тус-тӑвана чунтан савса, эх, пурӑнар-и пурнӑҫа. Пулайтарах кашни валли ҫӳл тӳпери хӗвел шевли, ачи-пӑчи кил-ҫурт тулли, ӳсетчӗр выляса кулса. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗремӗн чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗремӗн чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан хӗрӳ чӗре ытамӗнче, кашни этемӗн чунӗнче ялан ҫеҫ пултӑр юрату, нихҫан ан пултӑр ырату. Сывлӑхпала телей сунса, пӗрне-пӗри чунтан савса, йывӑр чухне алла тӑсса, эх, ирттерер-и пурнӑҫа. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Атте-анне пехил парсан, тус-тӑвансем сывах пулсан, саманисем чипер тӑрсан, тата мӗн кирлӗ-ши пире? Пулайтарах кашни валли телей курки ялан тулли, кашни килте ача кулли. Ҫапла. Юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗрет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗрет, ҫак юрӑма юрлас килет. Сирӗн патах чӗрем чӗрет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Атте-анне, ял-йыш, туссем, юлташсем, ӗҫтешсем. Ҫакӑ вӑл ӗнтӗ вӑл пирӗн тӑван ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен хамӑр хаклӑ хӑнасене, хамӑрӑн республикӑра пурӑнакансене, ентешсене пурне те тепӗр хутчен илемлӗ уяв ячӗпе, Республика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Эпӗ, Ваня, шутлатӑп та, ҫак Республика кунӗ вӑл Республика кунӗнче кӑна мар, вӑл яланах пирӗн ҫак чӗрере, чӗрере пулмалла вӑл пирӗн республика, пирӗн тӑван ҫӗршыв, пирӗн эпир ӳссе аталанса, чечекленсе пыракан республика, вӑл пирӗн яланах ӑна эпир паян кӑна сӳтсе явмалла мар, вӑл яланах пирӗн чунра пулмалла. Мӗншӗн тесен республика тулашӗнче таҫта тухса ҫӳресен те яланах киле туртать. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн республика тӑван кил. Чӑнах та эпир туссем республика кунне анлӑ уявларӑмӑр. Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестивальте Онегин спектакльпе уҫӑлчӗ. Ку хайлав культури тӗрлӗ ене пӗрлештерет. Унта драма ӑсталӑхӗпе кӗвӗ те, кино та. Унта паллӑ Раҫҫей артисчӗсемсӗр пуҫне Алексей Айги тата вӑл ертсе пыракан ушкӑн та хутшӑнчӗ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ тархасшӑн. Мой дядя самый честный правил. Когда не в шутку за не мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Александр Пушкинӑн Евгений Онегин романне шкулта кашниех вуланӑ. Ҫавӑнпа та сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах кашни режиссер хайлавра хӑй шухӑшне палӑртать. Ҫавӑнпа та классика хайлавӗ ҫулсем иртсен те куллен сцена ҫинче кӑларсан та халӑха кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Наталья Семенова режиссер ҫинче нимле декораци те ҫук. Сцена ҫинче тӑватӑ ҫын кӑна. Артистсен костюмӗсем те 19-мӗш ӗмӗртисем мар. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тумсем. Чуна вӗрхӗнсе кӗрекен Александр Айхи композиторӑн кӗвви вара мӗн спектакль пуҫланса вӗҫне ҫитиччен куракансене тыткӑнлать. Сехет ҫурӑ пыракан спектакль пӗр сисӗнми иртнине палӑртаҫҫӗ оперӑпа балет театрне килнисем. Актерсене кура спектакле килсе. Актерсем пире ытларах килӗшрӗҫ. Мана Чонишвили килӗшрӗ. Манпа пӗрле килекенсене Страхов килӗшрӗ. Алиса Гребенщикова вообще пурне те килӗшет вӑл. Шкулта вӗреннӗ чух Онегина ӑнланма йывӑртарах. Ытлашши ҫамрӑк пулнӑ пирки. Халь Онегина пире ӑнланмалларах автор сӑмахӗсемпе тата комментарисемпе лайӑхрах кӑтартрӗҫ. Ну, спектакль питӗ хытӑ килӗшрӗ. Евгений Онегин сӑнарне Даниил Страхов калӑплать, Татьяна Ларина ролӗнче Алиса Гребенщикова, Ленский сӑнарӗпе сцена ҫинче Сергей Шнырев пулчӗ. Автор текстне Сергей Чанашвили вуларӗ. Ятарласа асӑннӑ проект валли ӳкернӗ кино та куракансен кӑмӑлне кайрӗ. Онегин спектакль ҫӗршыври паллӑ сценӑсем ҫинче пӗрремӗш ҫул мар пулин те яланах тулли зал пуҫтарать. Акӑ Чӑваш Республикин оперӑпа балет театрӗнче те пушӑ вырӑнсем курӑнмарӗҫ. Чӑнах та кинофестиваль вӑл пирӗн ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уҫӑлчӗ те паян вӑл хупӑнать. Ҫак вӑхӑтра вӑл пирӗн республикӑра чылай пурӑнакана савӑнтарчӗ хӑйӗн кинофильмӗсемпе. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Но кун пек кинофестивальсем вӗсем пирӗн республикӑра тата та иртессе эпир шанатпӑр. Чӑнах та тепӗр хут чун-чӗререн пурне те республика кунӗпе саламлатпӑр. Тата кам паян ҫут тӗнчене килнӗ, чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сире, туссем. Мӗн ӗмӗтленсем сирӗн яланах пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парни пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла, аслӑ яла, таврӑнасчӗ каялла. Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах, атте, тавах, анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах, атте, тавах, анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту, купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Сурӑхсен паян сывлӑха упрамалла, апата пӗлсе ҫимелле, хӑвӑрӑн начар енсем сывлӑха хавшатни ҫинчен пачах та манма кирлӗ мар, инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр кун. Вӑкӑрсен паян тавлашуллӑ саманта лекес мар тесессӗн пуринпе те хутшӑнма кирлӗ мар, ӗҫсене васкасарах пурнӑҫлас пулать. Кредит илме, кивҫенсене парса татма, хаклӑ япаласем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсем нихӑҫан та паянхи пек укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парса курман. Паян сире кӑмӑллӑ тӗлпулу кӗтет. Калаҫу командировкӑна кайсан пулса иртес паллашу ҫинчен. Раксене паян канӑҫлӑ та лӑпкӑ кун кӗтет. Куна ҫемьери ҫынсемпе канса, выляса ирттеретӗр. Ӗҫ ҫинчен сахалтарах шутлӑр. Арӑслансен паян хӑйсене ӑнланса, пулӑшса тӑракан ҫӗнӗ юлташ тупӑнать. Нумай укҫа илесси пирки манма та юрать. Ӗҫлесе мӗн чухлӗ вӑй пӗтернӗ, ҫавӑн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илетӗр. Кредит илме ӑнӑҫсӑр кун. Хӗрсене паян хирӗҫле ӗҫлекенсем ҫӑмӑллӑнах капкӑна лектерме пултараҫҫӗ. Анчах та сирӗн тарӑхса кайма кирлӗ мар. Вӗсемпе ӑшшӑн пит ҫинчи ӑшӑ кулӑпа калаҫӑр. Укҫалла вылямалли вӑйӑсенче хутшӑнма ӑнӑҫсӑр кун. Тарасасен паян кивҫен укҫа ҫывӑх туссенчен те илме юрамасть. Епле илес тесессӗн те хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Часах хӑвӑра та укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Скорпионсен умне паян нумай хуравсӑр ыйту тухса тӑрать. Тӗрлӗ ӗҫлӗ хутсене тимлӗ вуласа тухмасӑр вӗсем ҫине алӑ ан пусӑр. Ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма ӑнӑҫлӑ кун. Кӑмӑл ахаль тӑнӑ ҫӗртенех улшӑнса каять. Ухӑҫӑсем, пӗчӗк ачасем те ҫул ҫинче хӑрушлӑх кӗтессе пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хытӑ хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерсе пырсан ӑнӑҫсӑрлӑха лекме пултарасси пирки ан манӑр. Тахҫанхи савнипе телефонпа калаҫнӑ хыҫҫӑн сире тунсӑх пусма пултарать, апата пӗлсе ҫийӗр. Ту качакисен паян пурнӑҫламалли ӗҫсен шучӗ тӗнче. Ҫавна пула эсир хӑш-пӗр тӗлпулусене те каяймастӑр. Укҫана шутламасӑр тӑкаклама юрамасть. Кӑштах пуҫтарса пырсан та пӑсмӗ, шӑнса чирлеме пултарас хӑрушлӑх пур. Шыв тӑкансен паян укҫа тӑкаклама кирлӗ мар. Кирлӗ япала туянма пуҫтарса хурсан аванрах пулӗ. Ҫул ҫинче тата килте асӑрхануллӑ пулӑр. Малашлӑх ҫинчен мӗн шутланине ӗҫре пурне те каласа пама кирлӗ мар. Вар-хырӑм ан ыраттӑр тесен пӗлсе апатланӑр. Пулӑсем паян тӑрӑшса ӗҫлени усса пырӗ. Тем те пӗр тӗлӗнмелли шутласа кӑларма кирлӗ мар. Уншӑн укҫа чакарса парас хӑрушлӑх пур. Каҫхине каллӗн килте илемлӗ фильм курсан аван пулӗ. Хурн хушшинче юрама пур, хурн хушшинче юрама пур, юрама пур. Патне те кайса юрламӑ-ши, юрламӑ-ши? Килсе те килсе юрламӑ-ши, юрламӑ-ши? Хамӑртан лайӑх тӑвансем пур, хамӑртан лайӑх тӑвансем пур, тӑвансем пур. Патне кайса курам-ши, курам-ши? Илсе те килсе курам-ши, курам-ши? Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне пуҫларӑмӑр. Эсир ӑнланӑр ӗнтӗ, пирӗн патра паян хаклӑ та сумлӑ, хисеплӗ хӑна. Пирӗн патра тӳрӗ эфирта паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Сӗнтӗрвӑрри район хисеплӗ гражданинӗ Александр Васильев. Александр Михайлович, паянхи кӑларӑма эпир чӑваш халӑх юрринчен пуҫларӑмӑр. Чӑннипех те чуна тыткӑнлакан кӗвӗ сӑмахӗсем мӗне тӑраҫҫӗ. Александр Михайлович, мӗншӗн-ха эсир ҫак юрӑпа, чӑваш халӑх юррипе паянхи кӑларӑма пуҫлас тесе шутларӑр? Здравствуйте, чӑваш халӑх юрри-кӗввисем камӑн чун-чӗрине тыткӑнламаҫҫӗ пулин те вӗсем. Тӗрлӗ саманасем витӗр сӑрхӑнса тухнӑскерсем вӗсем паянхи кун та халӑха ҫывӑх, халӑх асӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ан тив, темле хуҫкаланчӑк ҫаврӑмсем ҫук ҫак кӗвӗсенче, ҫапах та пӗтӗм пурнӑҫ сӑнарланса шӑрҫалана-шӑрҫалана куҫ умне тухса тӑрать. Хурӑн хушшинче юррӑм пур, патне кайса юрлам-ши, илсе килсе юрлам-ши, хамӑртан лайӑх тӑвансем пур, патне кайса курам-ши, илсе килсе курам-ши? Мӗнех, пур пулӗ терӗҫ хӑш-пӗрисем. Анчах та кунта халӑх чунӗ пур. Тӑванлӑх туйӑмӗ. Сасси пур, тӑванлӑх туйӑмӗ пур. Чӑнах та. Но, Александр Михайлович, чӑнах та халь ҫакӑн пек каланӑ сӑмахсем вӑл тӑванлӑх, тӑванлӑха ҫакна эпир мӗн пӗчӗкрен аталантарса ӳстерсе пыратпӑр. Ачалӑх тесен, ҫамрӑклӑх тесен кашнинех кашнин питӗнчех вӑл йӑл-кулӑ ҫуралать пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк чухне эпир ачалӑх кунӗсене аса илетпӗр. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫак ачалӑхпа ҫамрӑклӑх кунӗсем вӗсем пирӗн чунра вырнаҫса юлаҫҫӗ. Эпир вӗсене яланах ӑшӑ кӑмӑлпа аса илетпӗр. Вот ҫак ачалӑхпа ҫамрӑклӑх кунӗсем сирӗн еплерех иртрӗҫ-ха вӗсем? Ачалӑхпа ҫамрӑклӑх кунӗсем те вӗсем ялта тӗрленӗ темелле. Сукмакӗсем пӗчӗк сукмакран пуҫланса пысӑк сукмака тухичченех ялта ачалӑх. Мӗн тери хитре сӑмах, мӗн тери хитре самантсем ачалӑхра. Пул тытма кайнисем, атте-анне каланӑ кашни сӑмах тӗпе хурӑнатчӗ. Тӗлӗнмелле асамлӑ вӑхӑт. Ачалӑх, ҫамрӑклӑх каллех. Вӑйӑ-саккисенчен пуҫланӑ чӑваш халӑх юрри-кӗввисене итлесе пуҫланӑ эх, йӗкӗрле те курка хӗрри чӗнтӗр ҫине-ҫинех тӑванӑмсем сӗнтӗр тетчӗҫ пирӗн аслӑраххисем. Юрлатчӗ хӗрсене. Тулли-тулли ту ҫинче, тулли-тулли ту ҫинче, кӑвакал хӳри шыв ҫинче. Эпир кунта хӑнара, пирӗн ачасем ӑҫта-ши? Ухухлатса тӑман-и, ухухлатса тӑман-и, лупас урлӑ вӗҫсе кайрӗ. Ухухлатса хурланса ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ. Тесе юрланӑ пирӗн аслӑраххисем, несӗлӗмӗрсем. Вӑл вӑхӑтра пурнӑҫсем урӑхларах пулнӑ ӗнтӗ. Ну, ҫапах та чӑваш халӑх юррисенче вот кашнин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Вот кунта ку юрӑра калӑпӑр хӑй евӗр терт нуши курнать чӑвашӑн. Ҫапла-ха? Ҫапла. Унӑн кун-ҫулӗ акӑ кунта. Вӑрманӗ, вӑрманӗ те, чӗрчунӗсем те. Вот чӑнах та веҫ... Ӗҫӗ-хӗлӗ, истори, халӑх историйӗ. Ага. Виҫ-тӑват сӑмах кӑна темелле. Пӗлтерӗшӗ мӗнле панлӑ, мӗнле пысӑк. Кӗвви тата нимех те ҫук. Чуна ҫывӑх. Чӑнах, чӑнах. Тӗрӗсех. Вот халь Александр Михайлович ҫак юрӑ чӑваш халӑх юррине юрланӑ вӑхӑтра ҫамрӑклӑх та иртсе кайрӗ тесе юрларӑр эсир. Акӑ ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ вот эсир ҫиленместӗр пуль тесе шутлатӑп. Акӑ тепӗр ик эрнерен эсир 60 ҫул тултаратӑр. Капла пӑхатӑн та ҫын ҫине ҫап-ҫамрӑк, вӑй-хӑват тапса тӑрать. Вот 60 ҫул. Ҫавра ҫул. Паллах, юбилейсенче е ҫав ҫавра ҫулсенче эпир пӗчӗк пӗтӗмлетӳсем тӑватпӑр, пурнӑҫа тишкеретпӗр. Вот, Александр Михайлович, енчен те пурнӑҫа тишкерес пулсан, пӗтӗмлетӳсем тӑвас пулсан, вот эсир хӑвӑр пурнӑҫра мӗн улӑштарнӑ пулӑттӑр? Тен, пурнӑҫа пачах урӑхла йӗркеленӗ пулӑттӑрччӗ-ши эсир? Вот мӗнлерех хура панӑ пултӑрччӗ-ши эсир? Нимӗн те улӑштармӑттӑм. Пӗлетӗр-и, вот халь аса илетӗн те иртнине питӗ лайӑх. Хитре иртнӗ вӑл. Тӑван халӑхӑмӑршӑн ӗҫленин те кунта. Ҫемье хӑвачӗ те кунта. Пӗтӗм пурнӑҫ тытӑмне йӗркелесе пынӑ пек туйӑнать. Ним те улӑштармастӑнччӗ. Мӗнле пулнӑ, ҫаплипех малла та каймалла. Аха. Ну вот чӑвашсем калаҫҫӗ, кашни арҫыннӑн, эпӗ шутлатӑп та кашни арҫыннӑнах мар вӑл, кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ пуль ӗнтӗ. Унта йывӑҫ лартмалла, ҫурт хӑпартмалла, ача-пӑча ӳстермелле тесе калаҫҫӗ. Ҫак палӑртнӑ ӗҫсене эсир пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ-и? Тата ӗнтӗ вӑл, ман шутпа, вӑл пурнӑҫ вӗт-ха пӗр вырӑнта чарӑнса лармасть вӗт-ха. Халь малашлӑх, малашлӑха талпӑнмалла вӑл. 60 ҫул вӑл тӗрӗссипе каласассӑн вӑл. Ҫур ӗмӗр кӑна? Ҫурри кӑна-ха вӑл. Ҫурринчен иртнӗ пуль те, ну, утатпӑр, утмӑла ҫитетпӗр, ҫитмелле теҫҫӗ вӗт-ха. Ман икӗ хӗр. Йывӑҫне лартнӑ, ҫуртне тунӑ кашнин хӑйӗн ҫурчӗсем. Хамӑрӑн та ҫурт. Мӑнуксем улттӑн пирӗн. Ман шутпа эпӗ капла эсир каланине тивӗҫтернӗ пуль тетӗп. Паллах, паллах. Вот малашнехи тӗллевсене вара мӗнлерех лартатӑр-ха эсир, Александр Михайлович? Малашнехи тӗллевсем ӗнтӗ, паллах, юрӑ-кӗвӗпе уйрӑласшӑн мар. Халь юрламалла, савӑнтармалла тӑван халӑхӑмӑра вӑй пур чухне. Но ытларах ӗнтӗ ҫак ҫемье ҫинелле тимлӗх уйӑрмалла пуль тетӗп. Тетӗп кӑна мар, чун туртӑнать. Пӗрисем патне каяс килет, теприсем патне мӑнуксемпе савӑнас килет. Ҫапла пырсанах кукаҫи теҫҫӗ, чупса пыраҫҫӗ, ыталаҫҫӗ. Вӑт мӗн тери пысӑк телей. Чӑнах та ҫамрӑк чухне вӑхӑт ҫитереймест ҫемье валли ӗҫ тумалла. Эпир яланах ӗҫне чупатпӑр. Ачасене ура ҫине тӑратмалла. Ҫамрӑк чухне ачасем епле ӳснине туйман та. Вӑт халь мӑнуксем ӳснине кашни утӑмне сӑнласа пыратӑн. Халь пирӗн юлашки иккӗшӗ йӗкӗрешсем. Утма пуҫларӗ пӗри. Тепри ун хыҫҫӑн упаленет. Пӑхса ытарайми вӗт-ха. Пыран та мӗнле пӑхаҫҫӗ, чупса пыраҫҫӗ, утса пӗри, тепри упаленсе пырать те ыталаса илет. Паллах. Мӗнле телей вӑл. Паллах, телей, савӑнӑҫ. аталантарма пултарнишӗн. Мӑнуксем, ачасем, ҫакӑ вӑл малашлӑх вӑл, малаллахи тӗллевсем те, мӗншӗн тесессӗн эпир мӗнле пулсассӑн та эпир хамӑр ӑрушӑн, хамӑр малашлӑхшӑн, хамӑр ачасемшӗн тӑрӑшатпӑр вӗт-ха. Пит тӗрӗс, пит тӗрӗс. А камшӑн пурӑнатпӑр эпир? Ачасемшӗн пурӑнатпӑр, мӑнуксемшӗн пурӑнатпӑр, йӑх аталантӑр тесе, хӑватланса пытӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫаммари. Тӗрӗсех. Ну, чӑнах та, эпир питӗ ҫапла тарӑн шухӑшлӑ передача ертсе пыратпӑр. Но анчах та чӑнах та вӗт-ха, Александр Михайлович, мӗнле пулсан та, эпир сире пултарулӑх ҫынни пек пӗлетпӗр. Ҫапла вӗт? Эсир сцена, эпир палӑртмалла ӗнтӗ, сирӗн юрӑсем ҫинче эпир ҫитӗннӗ. Ача чухне астӑваттӑмччӗ, ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Шӑпах ҫак юрӑпа. Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Эх, Ҫапла, ҫак юрӑпа ӑна пур пӗтӗм халӑх юрлаҫҫӗ. Ӑна паянхи кун та юрлатпӑр. Чӑнах та, вӑл чуна вырнаҫса юлнӑ юрӑсем. Тата ҫавӑн пекех чӑваш телерадиокомпанинче те палӑртса хӑвармалла. Эсир кунта эпир пӗрре курсах саврӑм-ши, янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑм, ах хуняма, хуняма передачӑсене курса ӳссе аталаннӑ эпир. Пӗтӗмпех ҫакӑн ҫинчен ман паян калаҫас килет. Анчах та мӗнле пулсан та ман халь ҫак вӑхӑтра, ҫак самантра Александр Михайлович, Александр Васильев шӑрантаракан юрра итлес килет эфирта. Эсир хирӗҫ мар-и? Паллах. Ҫавӑнпа та эфира эпир Александр Васильев шӑрантаракан «Пурнӑҫ тӗвви» юрра итлӗпӗр. Ун хыҫҫӑнах калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сар хӗвелӗн шевлипе ир-ирех вӑрантӑм-ши? Ҫӗнӗ кун урамӗпе савӑнса эп чупрӑм-ши? Савнӑ ял ытамӗнче нумайччен вылярӑм-ши? Шух ачалӑх ал сулса иртнине туймарӑм-ши? Ачалӑхӑм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Тӳпери саркайӑк пек ҫӳлелле ҫӗкленетӗм-ши? Шур чечеклӗ садсенче килленсе эп вӗҫрӗм-ши? Каҫ пулсассӑн вӑйӑра кӑмӑлтан юрларӑм-ши? Кӗмӗл уйӑх ҫутипе эп сана ӑсатрӑм-ши? Яш ӗмӗрӗм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Ӑҫталла-ши, ӑҫталла пӗлӗтсем шӑватӑр-ши? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма куҫӑмран ҫухатӑр-ши? Пурпӗрех сан хӑвату ырӑ ҫутӑ тата ту. Пит илемлӗ сан яту, ман телейӗм юрату. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен, чи телейлӗ кунсене. Хамӑр калаҫӑва мала тӑсатпӑр тепӗр хут асилтеретпӗр пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин культурӑн тава ӗҫченӗ Сӗнтӗрвӑрри район хисеплӗ гражданинӗ Александр Васильев. Но Александр Михайлович питӗ чуна пырса тивекен тарӑн шухӑшлӑ юрра итлерӗмӗр. Пурнӑҫ тӗвви. Чӑнах та, ачалӑх, ҫамрӑклӑх, юрату. Эс кунтах-ҫке ҫӳрен. Юрату вӑл сӳнми туйӑм, вӑл асамлӑ туйӑм, вӑл чӑнах та вӑл ачаран ҫак юрату туйӑмне эпир ачаран туйса, ӳссе, аталанса вӑл паянхи кун та вӑл пирпе юнашар, вӑл пире пурӑнма хавхалантарать, ӗҫлеме те хавхалантарать вӑл пире. Ҫапла ӗнтӗ юрату пӗтсен пурнӑҫ та пӗтет пулин те. Темле пулассӑн та. А тӑван халӑха юратни, ачасене юратни, мӑшӑра юратни, пӗтӗм пурнӑҫа юратни вӑл ҫак чи пысӑк хӑват ӗнтӗ. Чӑнах та, вот Александр Михайлович, пурнӑҫа юратни Халӑха юратни сире пултарулӑхра ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ та пулӑшать те. Эсир 17 ҫул, унччен каларӑмӑр, Чӑваш телерадиокомпанинче вӑй хунӑ. Каларӑмӑр, питӗ халӑх асӗнче палӑрса астуса юлмалли телепередачӑсем. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ юрӑсем те ҫакӑнта, ҫакӑнтах ӗнтӗ вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хайланса сарӑ тюльпансем, унта эп килетӗп каятӑп тӑван ялӑма тесе юрлаттӑмӑрччӗ чӑнах та. Вот ҫак чӑваш телерадиокомпанинче сирӗн пурнӑҫ тата пултарулӑх туптаннӑ. Тӗрӗсех калатӑр. Вот халь нумаях пулмасть Марина Карягина чӗнсе илчӗ те Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанине мӗнле алӑкне уҫса кӗтӗм. Ҫав тери пысӑк хӑват ҫупӑрласа илчӗ. Киле таврӑннӑ пек. Ҫапла. Нумай ӗҫленӗ-ха, пысӑк ӗҫсем тунӑ тесе калама та пулать. Чӑнласах, мӗн-ши унта, мӗн-ши? Ытларах ҫакӑнта ӗҫлени-ши илӗртсе туртса кӗрсе кайрӗ е ӗҫтешсем тӑрӑшнӑ кун-ҫул стенасем ҫине пичӗртенсе ларнӑ хӑват-ши ҫакӑнта пӗлместӗп. Анчах та телерадиокомпанинче ҫав тери вӑйлӑ хӑват. Хуть мӗнле пулсассӑн та. Вот калаҫрӑмӑр унта чӑнах та иртни ҫинчен мӗн чухлӗ тухнӑ вӗт-ха районсене янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑм кӑларӑма илес пулсассӑн. Виҫӗ-тӑватӑ хутчен кашни районта пулнӑ. Тутар, Чӗмпӗр, Пушкӑрт республикисене ҫитсе тӑван халӑхӑмӑрӑн пултарулӑхне тӗшӗленнӗ темелле. Фольклор ушкӑнӗсем мӗн чухлӗ халӑх юррисем кӑтартнӑ хамӑрӑн тӑван халӑхӑмӑра. Тӗлӗнмелле. Ҫак пурнӑҫра вӗренсе пыни ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑх йӑли-йӗркисен тытӑмӗнчен килнӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ухтер мучине илес пулсассӑн. Вот шӑпах ҫакна та шанччӗ. Чӑваш радионе ӗҫлеме кӗрсессӗнех эпӗ пыратчӗ. Ӑна кашни эрнере чӗнетчӗҫ чӑваш радионе. 70 урлӑ каҫнӑ пулсассӑн та вӑл. Вӑл новеллӑсем вулатчӗ, роман сыпӑкӗсем, калавсем вулатчӗ. Вӑл каланӑ кашни сӑмах каллех сӑнарланса тухса тӑратчӗ куҫ умне. Мӗн ҫинчен калать, ҫӑкӑр терӗ пулсан, куҫ умне ҫӑкӑр тухса тӑрать. Ял терӗ пулсан, каллех ял илемӗ тухса тӑрать. Мӗнле мӑнаҫлӑ ҫын. Сӑнарлама пӗлни. Чӑн-чӑн чӑваш арҫын сӑнарӗ Ухтер ҫинчен чӑнах та. Эп хуть те кама та сӑмаха калама пултарап паянхи кунта. Вот чӑнах та Александр Михайлович кашни ҫыннӑнах вӑл палӑртса хӑвармалла пурнӑҫра тӗслӗх илмелли ҫын пур. Эпир ҫак ҫын ҫине пӑхса хавхаланатпӑр е унран эпир тӗслӗх илме тӑрӑшатпӑр е вӗренсе аталанса пыратпӑр. Эсир кирек хӑҫан та ҫак Ухтер мучине палӑртатӑр. Вӑл вӗт-ха капла шутласассӑн сирӗнтен чылай аслӑрах ҫын пулнӑ. Ҫапла та, анчах та чунсем пӗрешкелччӗ пулмалла. Эпир унпа виҫӗ передача капла хатӗрленӗ, икӗ янра хут купӑс кӑларӑма хутшӑнчӗ вӑл. Уйрӑм хӑйӗн пирки халӑх чӗринчи ят кӑларӑм хатӗрлерӗмӗр. Тухса тӑчӗ те мӑнаҫлӑн сӑрт ҫине, ял ҫине пӑхса тӑван ялӑм Пуянкасси тесе пуҫларӗ хӑйӗн сӑмахне. Мӗн тери юратнӑ вӑл тӑван ялне. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан ҫӑлкуҫсене те аса илчӗ вӑл. Унтан нумай пурӑннӑ ҫынсен пурнӑҫӗ ҫинчен те каласа пачӗ. Ашшӗ ҫинчен, амӑшӗ ҫинчен йӗре-йӗре куҫҫуль кӑларса тенӗ пек. Ҫакӑн пек ҫав тери туйӑмлӑ ҫынччӗ. Тӗлӗнмелле. Паллах, паллах, Ухтер мучи вӑл тӗслӗх, ырӑ тӗслӗх. Юрату сӗмми чӗрере кӑларӑма хутшӑннӑччӗ вӗсем. Эпир Эллада кафере ирттертӗмӗрччӗ. Ҫак курма студентсем килетчӗҫ. Халӑхра паллӑ ҫынсене чӗнеттӗмӗрччӗ те, вот Ухтер мучипе мӑшӑрне чӗнсе илтӗмӗр те мӗнле калаҫу пулса иртрӗ. Пӗтӗм пурнӑҫне вӗсем ҫамрӑксене уҫса пачӗҫ темелле, мӗнле пурӑнса ирттерни паянхи куна. Вӗт-ха вӗсем иккӗш те артистсем пулнӑ малтан. Охтер мучей юрланӑ кӑна мар, вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче нумай-нумай ҫул ӗҫленӗ, ӗмрипех унта ӗҫленӗ. Вот арӑмӗ те пӗрле ӗҫленӗ, анчах та пӗрлешнӗ хыҫҫӑн ачасене ӳстерес тесе арӑмӗ медицина сестрине вӗренсе тухнӑ та унта ӗҫленӗ. Вот мӗнле хӗрарӑмӑн шӑпи ҫавнашкал. Анчах та пурпӗрех, мӗнле-ха вӗсем, анчах та пурпӗрех юратупа килӗшӳре пурӑнса ирттернӗ. Ҫапла, ҫапла. Пӗрне пӗри тӗрек парса пынин те вӑл ҫынсене пӗрпеклетет те шухӑшсем пӗр пек, туйӑмсем пӗр. Александр Михайлович, тепӗр ик эрнерен сирӗн пысӑк сумлӑ юбилей. Анчах та ҫын вӑл яланах хӑйӗн умне тӗллевсем лартать, малта ҫут малашлӑх. Эсир хӑвӑрӑмра мӗнле тӗллевсем лартатӑр-ха? Нихҫан та чун парӑнмасть маншӑпа. Яланах ҫавӑн пек сирӗн пек йӑл кулӑпа пурӑнмалла. Яланах чунпа ҫамрӑк пулмалла, тӑван халӑхӑмӑршӑн тӑрӑшмалла. Ҫут ҫанталӑк панине турри пехиленине пирӗн ман шутпа чӑваш халӑхне кӑтартса каласа пама тӑрӑшмалла. Мӗн пире панӑ, ҫавна халӑх ҫине илсе тухмалла. Ӑна пирӗн аталантармалла. Мӗншӗн тесен ҫак пирӗн пултарулӑх та вӑл, аталану та вӑл чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗнче пысӑк витӗм кӳме пултарать. Ҫапла пирӗн юнра вӗт-ха ӗмӗрхи йывӑҫ тымартан ӳсет. Калӑпӑр ҫапла-ха, ҫав тымар ҫирӗп пулсассӑн вуллисем ҫирӗп пулаҫҫӗ, ҫулҫисем лайӑх ҫитӗнеҫҫӗ. Эпир вӗт-ха ҫав йывӑҫӑн тен паянхи кун турачӗсем те мар, ҫулҫисем кӑна. Пирӗн ҫав ҫулҫӑсене мӗнле те пулин ешерме памалла. Ҫуркунне ҫитсен ешерччӗр вӗсем. Ӗмӗрӗпех чунра чӑваш пулса пурӑнмалла. Ҫак пурнӑҫа чӑваш пулса килтӗн пулсассӑн чӑваш пулсах каймалла. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӗрӗс. Ӗнер анчах ӗнтӗ республика кунне уявларӑмӑр. Тата ман тепӗр ыйту, Александр Михайлович. Сирӗн шутпа республика пуянлӑхӗ мӗнре-ши вӑл? Ывӑл-хӗрӗнче. Республика пуянлӑхӗ мӗнре вӑл? Наци пуянлӑхӗ. Ывӑл-хӗрӗнче терӗм. Ывӑл-хӗрӗнче, тӗрӗс. Тӗрӗсех, вот ахальтен мар-ха пирӗн тӑрӑха хӗвеллӗ Чӑваш Ен теҫҫӗ. Пурне те ҫав хӗвеллӗ, янкӑр, мирлӗ тӳпе сӑнас килет ман. Чӑваш ывӑл-хӗрӗ кунта кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче хӑйӗн ырӑ ӗҫӗсемпе палӑртатӑр. Пурне те паллах сывлӑх. Ҫапла. Ну, Александр Михайлович, уйрӑннӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та эпир яланах кӑларӑм вӗҫӗнче ҫапларах ыйту паратпӑр. Вот, Александр Михайлович, вот паянхи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Михайлович пилӗк-ултӑ ҫулхи Сашука мӗнлерех сӗнӳ-канаш панӑ пулӗччӗ-ши вӑл? Вот мӗн каланӑ пултӑрччӗ-ши эсир? Маттур Сашук! Ӗмӗрне ахаль ирттермен. Тӑрӑшнӑ, савӑннӑ, паянхи куна ҫитнӗ ырӑпа. Чӑнах та, ҫав тери кӑмӑллӑ. Но хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян пирӗн студи хӑни, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ гражданинӗ Александр Васильев. Эпир вара паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашатпӑр, ҫавӑнпа та пурне те паянхи куна кӑмӑллӑ лайӑх ирттерме сунатпӑр. Унччен маларах кӑларма вӗҫличчен Александр Михайлович, ман сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн чӑннипех те паян темле чунра ҫӗнӗ туйӑм ҫуралчӗ тесе каламалла-и, пурнӑҫ ҫине пачах урӑхла пӑхма тытӑнтӑм темелле-ши. Ҫавӑнпа та чун таса кӑмӑллӑ калаҫушӑн сире питӗ пысӑк тав. Малалла та сире ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, вӑй-хал пултӑр, ӗҫсем яланах ӑнса пыччӑр. Тав хӑвӑра. Ҫемьере те яланах килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсене ман питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Пӗтӗм чӑваш халӑх чунӗ ҫакӑнта пек тунать мана. Ҫапла. Тавах, Сире тавах. Ну, мӗне Ир пулсан кӑларма ертсе пыракансем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов тепӗр хутчен сире ырӑ та савӑк кӑмӑллӑ кун сунатпӑр эфирта. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.